Naimbag nga bigat tay amin kakabsat. Ita nga Domingo ti may ka sangapulo ket uppat iti kadawyan na tiyempo. Intay man danggayan ti panagyaman da Filomena Yago, Vilma Igarta, Pasita Igarta, kastamet ti pamilya ni Dalia ken Gino Ramos ken dagiti duwang anak na. Ti Vince Cruz family, Mrs. Marcelina Havillonar, ken Natividad Valencia. Kastamet ti special intention, the J.O. Ganasias, a special petition from Mrs. Feli de Peralta, stamat iti fast recovery ni Eleuterio Reyes, ken may karkararagan ti kararwa da Rogelio Aquino, Tony Ramos, ken ti kararwa da Rigoberto ken Magdalena Calyaw.
sarap when di ako when indayamin dayawen di ako tayo taisod sa lakan tayo o bingge na taingan intahingan ikanda Banang sarabu ken Jesus ngariti kapya iniriran ngariganta tiginan ya bakit kaya sila Hosana Hosana itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. basta kumamit kan ka Kakabsat iti panagdaldalyasat tayo dito'y alubong, ado dagiti panubok, ado dagiti pakarigatan, ado dagiti pakabannugan. Ngam ti pudpudno nga inana, iso ti addaan ti kapya, itinagan ni Apo tayo nga Iso Kristo. Agkamatalik tayo kenkwana, agkamang tayo kenkwana. Katapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, Pakawanim basbasul mi binut na kurkurangan mi kedalawin nagam kari nakalmesan nakalmesan na kempus pusubi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pakawaning basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanim basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Nakalmesan na kempus pusumi. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, et dito
banda ka daydaya, wenda ka agyaman kamken ka gapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Dios, Iti kangatwan, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumia, Hesu Kristo. Bugbog anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, yanta may siksika o ako, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti panakairoroman ti anak mo, pinabangon mo tinaidasay alubong. Ipaay mo kadita da kami amamati, amaaddaan kami itinasantuan, alagan tinakem. Rokatan na kam kaditi panang tagabo ti basol kada kami, ket iragpat na kami kadagiti ragsak nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di maibasa na adaw ti libro ni Propeta Zacarias. Kuna ti Apo, agragko kayo tattao ti Sion, agragko kayo. Idiriyo ti ragsakyo, tattao ti Jerusalem. Kitain nyo, umayen kada kayo ti ariyo, umay asibabalaygi, ngem napakumbaba. Umay ang nakasakay ti asno, ti orbon ti asno. Ikatento ti Israel dagiti lugan a pakigubat. Ipanaw kuntumet dagiti kabalyo ti Jerusalem. Madadael dagiti pana ana usar iti gubat. Makikapyanto ti ariyo dagiti nasyon. Sakupento ti panagturay na.
Manipod iti igid iti taaw, agingga ti sabali nga igid. Manipod ti karayan Euphrates, agingga kadagiti pungto ti daga. Ti sao ti Apo. O Diyos ko ken arik, agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. O Diyos ko ken arik agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. O Diyos ko ken arik itanok kanto. Agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Inaldaw to nga agyaman akken ka. Idaydayaw kunto ti agnanayon nga awan inggana. O Diyos ko ken arik agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Managparabor ken manangaasi ti Apo. Saan analaka nga agpungtod. Ket dimet maibus ti kinamanagayat na naimbag ti Apo kadagiti amin a tao, ket nadungo kadagiti amin a pinarswana. O Diyos ko ken arik agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Idaydayaw ka dagiti amin a pinarswam o Apo, ket dagiti adipin mo itanok da ka. Tidayag ti pagariam ti sauwenda, ket ti bilig mo saritaenda. O Diyos ko ken arik agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Agnanayon ti pagariam, agpaot ti panagturay mo, iti amin a kapututan. Tungpalen ti Apo ti amin a karina, manangaasi ti amin ngay naramid na, dagiti matuang saranayen ti Apo, ken dagiti nakusbo bangunen na. O Diyos ko ken arik agnanayon to ngay daydayaw ko tinagan mo. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Saan kayo nga agbibiyag kas mayanurot ti kinatauyo? Agbibiyag kayo ket di kas mayanurot ti panagidalan ti Espiritu. Nupudnumet laeng nga agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios. Ti siya sino man nga awan ken kuana ti Espiritu ni Kristo, saan ako kuha ni Kristo. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios, ana magungar ken Jesus, ited tumet daytoy ana magungar ken Kristo, ti biag kadagiti matay a bagiyo, babaen ti kaadda ti Espiritu na kada kayo. Ngarod kakabsat, adda pagrebengan tayo nga agbiag. Ngem saan akas ti panangidalan ti kinatao tayo. Tano agbiag kayo kas pagayatan ti kinatao yo, matay kayto. Ngem no babaen ti Espiritu, iwaksiyo dagiti dakes nga aramidyo, agbiag kayto. Ti sao ti Apo. Agsao ka o Apo, dumdumgeng duyaniben mo, andakeng kadagiti sao ang mga inetiyang nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Nadagen kadagiti sa mga inetiyang nanayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamatkan ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may kan ka o Apo. Iti dayta a tiyempo, kinuna ni Jesus, agyamanak ken kaama nga Apo ti langit ken daga, ta impakitam kadagiti awan adal na ti inlemmeng mo kadagiti mamasirib ken kadagiti nasaririt. Wen ama na aramid daytoy ta iso ti pagayatam, inted kanyak ni amak ti iso amin abanag.
Awan ti makaamam mo iti anak no dilaeng ti ama, awan met makaamam mo iti ama no dilaeng ti anak ken dagiti kayat ti anak apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak da kayo amin anabannog nga agtrab-trabaho ken agaw awit iti nadagsen ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangul ko ket agsursuro kayo kanyak. Agsipod ta na emma ken napakumbabaak ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sangol nga ited ko kada kayo ken nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nya kayo tatanga aldaw. Negative wano positive. May awan samutan. Nya kayo negative wano positive. Positive, Father. Positive ko ngam tarupam ka. Negative mat. Ang mga makita nga positive ta outlook mo. Adda, diyan mo na istorya kada kayon, daan nga istorya, nga adda dua nga ubing, basit nga rangtay nakatader da, lumabas di danom di sirok da, kasabasit nga waig. Kay dito man aw dagi dua nga ubing, danom, adda agay ayam nga dua nga ikan. Kukuna di may isa nga ubing, tignan mo ang lulungkot nila. Kuna di may isa, kamo ti original na dito nga istorya. Tignan mo ang lulungkot nila. Kuna mo day may isa kadwa na, hindi ang sasayangan nila. Ngayon. Kuna na di may isa kita nakalidliday da, dagay kanu ikan. Kuna mo di may isa nga ubing, haan nakaragragsak da. Nya dagay ikan naliday wano naragsak. Awanan ti sumungbat. Adam, di mo may nga kabalay mi, may nga kadwa mi. Diyan ngamin ayon ti kusina mi open, nga madda grills na. After the semento, grills ta open, makita mi talon. Kada di po sa mga lalaki, nagtimagder diyan tinagbautan ti grills, tumantan aw ijay taltalon. Kapinitsure dahito may sakadwa mi insend na ijay group chat. Kunana, kitain nyo agraman po sa nagunag ti pampanunutan na. Nakaamuam nga naunag ti pampanunutan ta po sa. Kunakmat, nga naunag pampanunutan na kino agra-relax. Diyak amo mo niya ti comment dagiti daduma, dagiti nga tamo mailiw ako, kino makaaw-awid ko na mga ta, dagiti mailiw di balay da akadwak. Kaya depende ni jay idea, uwan kakabsat, tilubong, datayo nga tattao, na tilubong, agparang kada tayo, sigon di jay panagkita tayo. Nya? Sigon di perception tayo. Uray na pintas, mabalim mo nga pagbalinan adakis. Uray na saya at magbalin mo pagbalinan nga madi. Uray mo no madi, mabalin nga agbalin anapintas. Mabalin mo nga pagbalinan nga nasayaat. Iso dati ti kunada, kunani Apo Jesus, umay kayo kanyak, da kayo anabanbanog, ken marigrigatan nga agaw awit itinadagsen. Kapag ginanaan kayo, nalag-an ti sangol nga ited ko kada kayo. Sa ludsod, sino ti nabannog? Sino ti saan nabannog? Sino ti marigrigatan? Sino mo ti saan marigrigatan? Di mat at daduma, uray no nagkuliglig kang agmalmalam. Into no nalpas, di kinuliglig mo, no daduma, nakaginawa diri nam nga, yes, nalpasan. Naragsak da diri nam. Oray mo nagtugtugaw ka nga nagmalmalam, nagmerendar ka, ingka na nga ruba, naturog ka manen, nagkilabang ka manen, inton dumanon ti malam, nabanbanugak. Awang matikinwam, hangka nga nagbaklay.
Ay, agkakaawatan tayo kakabsat, haan. Haan samot. Iso nga sino ti nabannog, sino ti saan nga nabannog, sino ti marigrigatan. Kimbaga ni Apo Jesus, da kayo nga agbakbaklay, apay ti agbakbaklay, literal nga dadta abaga, nga agaw-awit, kadakam kuma ati nabanbannog ta, kalpasan nga nagibaklay ka ti bunubon, bitem manan, ay kaagrepet kay manan, agyawid kanto pay la isungrod, hanga dakam ti nabannog. Ngam no daduma, da kayo nga agtugtugaw ti opisina, da kayo nga mapapanmang mga Jollibee, da kayo nga naka-aircon ti kwarto na, naka-aircon ti lugan na, kasla na banbannog pa'y ti ropa yung da kami nga agkilkilabban, ijit altalon nga daing latsid si dami. Ti pagaropyo gapo ta, hangkay rumrumwar nga dalat ta, ti amuyo na nabanbannog ti biyag may, baka nabanbannog ngam da kayo. Ay, baka nabanbannog ka da kayo. Da kami na pangkala nagpastor, nang ruot kan, naglinget kan, naanginang kan. Yes! Kuna mo. Ora itutok mo ta aircon mo, nagmurmurarag ka, apo. Ka narigrigan. Kasi ngamin kakabsat niya, nabanbanog ko na na. Sino ngamin, anya ngamin nagatay pakabannogan tayo. At tayo na research ko man nga kuna na nga causes of stress. Kuna na. Anya dagiti rason ti tao nga mabannog. Umuna, pessimism, negative outlook of life. God created the world as good, but not perfect. Haan nga perfect. Haan na nga pinarswa ti lubong nga perfect. Pinarswa na nga naimbag. Ngam no depende di kaunggam no anya ti panagkitam iti lubong. Mabalin nga agbalin nga dakes. Kasla ko masika, padigwan da ka, ne, kumare, adamo natakaw ni anak ko nga rabong, ingkarga anak ko ribot, sana pinarabawan ti ruot, ngapay kapoy. Padigwang ka, ne, alaam mo ta, si Dayo nasagpawan ti kuros, apo kinsaluyot, apo nagimasan. Kasi kama nga nangawat, no nasayaat, ay thank you Lord, nagmayatan, nagsayaatan. Ngam no negative ka, bakit dakulam na datag, sagitak tupay. Kala ko mamakitam di may sa pamilya. No ipanagkitkitam ti lubong ka, nasaya at positive, o nagsiyaat man dagiti nga pamilya, sa nga agkukuyog da nga umay makimisa, ni nagsaya at man dagiti nga pamilya ni, kalpas nga nakimisa apandamangan, agawting da, nagsaya at man dagiti nga pamilya ni, agmano dagiti anak da, nagsaya at dagiti pamilya, agarin-rin respeto da, no daduma ka mapandamot ag-jubilee. Ngam na negative ti pa nagkitkitam, na pan nagjalibid dagiti ka arubam, pasika daladay ta. Agin ko kuna daladay ta, takitaan nyo ko iposda. Dagijay, dagitay negative ti pa nagkitkita na tilubong, haam munto nga maplis tilubong, haan na kanto maplis tilubong, no negative amin ti pa nagkitkitam tilubong, stress, bannog, rigat, ti totookam. Iso nga negative outlook in life. Imbes nga, nagmotor ka, naidurma basit, na isagid basit na motor mo, agyaman nakapo taday jelaang. Pagsasawam to pala dyan nakasagid, di ka pala kung manya, idarom ka. Di ka pala agyaman tang ka napukulan. Ay, ado uray no basit nga banag, no di pa nagkitkitam tilubong kamayat. Mayat. Uray basit abanag no ti pa nagkitkitam tilubong kamadi, stress. Mauma ka, mabanbanog ka, maikadwa niya dagiti pagkakitkitaan tayo tinarigat ti lubong. Inability to accept uncertainty, kunana day jay. Dito lubong, good, ngamhan nga perfect. Kano daduma at dadagita irregularities at dadagita saan nga nasayaat, nohaan tayo nga ma-acceptar stress. Apay nga agpa-stress ka timay sa akamali, ti kabsat mo. Apay nga agpa-stress ka timay sa nga agpakarigat ka, timay sa nagkurangan ti kabsat mo.
Tatay first mass ko na, bro, nagganas ta si Sir Munak. Apo, talaga in-explain ko amin nga kabailak, with all the kararag kada sala-sala tap dudumngag dalaang. Ti amok mayatan, nalpas ti kararag sa pasap, panagdaton ni awam mga mapanan. Di panunot ko, kasi na ti sponsor. Ayan na, dakit ang kung na nga sponsor. Agasukan dyan lapayag kada, agong ko kada, agtubon tas, apay na niya ti kukuha, ang dadagitoy. Kung na mo di panunot ko, kanya nga ron na nalipatan dabay, amon naawan agidaton, kinakalaanan Isukat ti paka-stressak, data pan nakalipat dan, ako light kanugayam kadalektor, ti sponsor ko, agmumulagat da, hindi ko nagpapartak da na panjilikod. Katawa amon kakamaling arudan, apay nga ma-stress ka for the sake data, nalipatan da, datay magamin no daduma ka, ala, nagbasit nga banag, pangmumuryo tantay met, kayat tayo met ka perfect, haan at dalat ta kamalita tattao tinagyan ti lubong. Nya ti sumaruno nga dagitay paka inya naganan kwa tayo. Daytay paka-stress right thinking. Adda dagitay kwa tayo no daduma perfectionist. Kasla na mayat amin di pa nagpampanunot tayo. Nadamay sa nga nagkamali, Allah, awanen. Napangka ko man nag-take out ijay Jollibee niya, mga promotion ti Jollibee dati, baring mangteddan tao. Napangka ko man nag-take out ijay Jollibee, nagmayat ta pa nag-take out mo. Kaya ti banbanog mo da crew, di banbanog na mo't nga nagadumot ti panunutin na jirigat da mga agtrab-trabaho, nalipatan na la di ketchup. Kabay niya ka tanga, sayon na ti manager mo. Di mo mapanunutan niya tiriga na mo di agtrab-trabaho ijay no manula sweldo da, di da pa'y mabalin aramanan di kang kanenda, napangka. Customer is always right. When you are always right, you are a customer. Ngem tao dagita pag agserserbi haanda nga robot. At dari nada nabannog damutten. Nagkuha day tala nalipatan na nga ketchup ka no mabalbalin ipaikat mo. Sa bagay tila mga aramid dagitay feeling na nga to, feeling na ba nang, feeling na honorable ko ma. Kadagitay natatak na nga tattao kahaan mat, naglaka nga ibaga, ay naning, ay kuya, nalipatam sa mo ti ketchup, nalpas. Apay nga, agpa-stress ka because of that ketchup. Adda pa di tatan, nagtrabaho ti Jollibee, kunana kanyami ka, hanyo yung uyungan dagita crew, kunana apaya, ay dakdakes kayo, kunana. Madda ka no may sakadwada, pinagsubli-subli, di jay babae nga, diya ka mo no niya nagkapkapuan ti kuana mo, pasukat, pinoperaan na sana pan inted. Maramanan nyo takatay dahil sa hanggang nga agkarkaret, hanggang nga aging tataray, ijay ta talaga nga, nasyaat no dita, naggapuan na ta, gunggunam. Iso ti konak, dahil talaga nalipatan nang di pa ka-stress mo, right thinking, right mind, kala ko maritay, very ko di panunot mo, panunot ang tao damat, mabanbanog damat, hanlang nga siksikat ti pudno mat, nagkurang dalaan. Kano daduma, dagito'y abanag ti paka-stressan, pakabanbanugan tayo. Anya pa dagito'y pagkurkurangan tayo. Dayay, negative self-talk, kunana daytoy, regret. Kala ko man nagkamalikan, haam mo nga mapakawan di bagimon, ngamin, if you want respect, if you want love, umunapay nga isakit mo met di bagim. Nagmuno ka, rong gamin ta decision mo, apay gamin nga na ita ti decision mo. Naimbagam iji bagimon, nagmuno ka. Awan sir-serbim, no kunam di bagim, agbalim mga awan sir-serbi, dagiti tattao, kunana nga ron daytoy ka, nalakati agi papan, no, bagiti pagi, so na awan respetom kin bagim, awan mo respetom kanyana, no, awan talak mo tabagim, awan mo talak mo kanyana. Iso nga umuna adtoy, isakit mo nga umuna tabagim,
Isungarod nga ko na amot kadagita kakadwak, ala no daduma, no agsweldo kayo, ingkay mo't ipamper di bagbagiyo, anya day dyan, ingkay agpamasahe, ingkay pa, anya na gana day tayo, panait nga ikas di kasayo, day jay kidayo, day tayo kasjay, ipailot yung mata kurit-rit arupa yo, agawid kayo, nagpariban ka, kaagting-tingig ka nga agawid, ha, dyan nga rod mo. Agpa-medicure ka mo, kumagnakat ta kalsada ka, ay. Alam mo ya, mat, makatulong mat. Iti umo na, jay self-respect. Isuti ko na sakbay mo maitid ti respeto ti sabali, sakbay mo nga maitid iti ayat iti sabali, umo na ikam di bagim, respect pon ta bagim. No kas ano pa ng respeto mo kung mga kayat mo kanyada, kas jay. Iso nga no, di pa nagkitkitam ti lubong ka negative. At dadya yung nagdadjay. At dalabasit na aramid mo ka umapapa, ano bang problema nito? Hanga si kati problema dadya, isuna. Basit lang na aramid mo nga madi, agkam kamali, dadya. No awan respeto na king ka, automatic, awan respeto na. No awan talik na king ka, awan talik na di bagina. Dadya ti pagikuan tayo sunod at duma, nabanbanog ka. Kasla na nakarigrigat ti lubong. Taapaya dimot ikan dimot ammo di respeto mi bagim agkurkurang iso nga kurang met. Sunod at duma, ala nabanbanog. Anya dagitay unrealistic expectation. Perfectionist. No kaya tayo amin ka. Dakan-kancawan mi nga ading mi nga padi. Talaga nga nadalos na simbaan na. Awan makitam. Masapol ka di kandela, narukod, manadangan ko man, umano tini-space na di, nadangan mo, no na ibangking basit, alhang nga makakonsentrate, nga agmisan, di kandela, bangking. Bangking di kandela, ay so, kala kasi, ngam personality na mo, dahil kano daduma, dahil ti pakis-stressan tayo, hanga importante, itilubong tayo, dahil man. At nang regalo kanyak iti mag, day pagkapyan. Happy birthday, Reverend Father Rufo Abay. At dapay puso na, mua ko na, napay ijay. Gasam ta mapanak, agkap ibigat ka, wan imanan. Jesus! Anyan, sinot na nga ka? Awang mo mangamin. Kanya mabaling ko ngay alang nga ituktok ko kanya da madimat alangan nga ituktok ko kanya madimat alangan nga pasok atak ko na tapnang ko makikita imbaber ko diyan ti basuraan na kala kasi nagsimple nga banag anyan ton maisublim anyan ton makatulong king ka duma ka perfect di kayat tayo hanga mabaling agbaling nga perfect ti lubong tapi narso ni Apo Dios a good but not perfect kinudaduma dagito iti pakabanbanugan tayo it's not the heavy nga the bakbaklayan. Iti kay abaga tayo no daduma nagbabasit abanbanag isuda ti pakarigregatan tayo. Anya pay dagitay pakabannugan tayo. All or nothing at all kun ana natin nga attitude niya. All. Amin or awan latan. Adda attitude nga kasjay. Amuyo adda tayo nga Pilipino naglaing tayo nga nagpabless tayo ti balay niya adda na pang kunang blessan. Idi nalpas ti blessingan, nakasindi da pala ti kandela, agi purwak dan ti barya, kendi ken bagas. Hapon nang ilawan da nga parwar, da purwak, oy, baliktad! Anya nga rot, masapon nga paunag, apaya, taumunag ti grasya, uri ka no pangato kada paunag, no, sadot ka, anya bibiyang ta paunag ken parwar nga purwak. Kapay siyak mo, kapuyak mo, inyunat ko tasutanak ko nam intayak, nagado na sayot na. Laman, nagitaan nyo, no, sino mga bak pa inta. Nagado na alak, di may samot, apo ti agawan na, di na pa inaidap ta kandila, ay sauce, napuuran tabo, agat pinikpika na un. Kakaasi aga, nang apros na. Idinalpasan, di jay nakaaala da amin na nagado na alak at intayak nga rota sotanak. Sino dagitay awan basit tinaala na ta iwaras ko aka dagitay babasit ay addamat jak amo nya sponsor tayo ay mantanas dagitaw addamat uray lang nga nadaleb nga nagagaw nagaduji ko na siyak father kitaon na kadadula garudon kuko na payla kano
Kanagado ti kakaasi nga bakit nga kadaubing nga hanga na ikan. Iso dayay all or nothing. Di ka pala dinawat di sa nga malukong nga bagaskin kwarta takukwak ko namon taagom ka nga rod. All or nothing no kaya tayo no daduma adda amin kanya tayo. Bagi tayo amin. No daduma ti pakais-estresan tayo. Agraman di ka aruba tayo. No adda kanya na adda making ka. Kaanon to nga mabagim amin ti lubong. Makontento ka na niya adda kanyam. Narigat ti tao nga makonkontento. Kala ko no sinno ta na asawam, anya da dyan na asawa, kinayat, wano, intad ni Apo Diyos. Kaya da kay nga dasawa nala, anya ta asawa yo, kinayat, wano, intad ni Apo Diyos. Kastoy ti istorya na data. Idi agasawa kayo, apay hangka makapilit sa balin, ay haanon, ay ayatag, iso ti pili kon, perfect, iso ti the best kanyak. Naglabas ti manong atawan, nay, nagtupulan, kinaya mo, haan, iso ti inted ni Apo Diyos. Kino iso pilim, idi, apay nga tatak inted ni Apo Diyosan. Ganun daduma, ti kayat tayo, day tayo mo't perfect. No anya di addaking ka, makontento ka, tagbaling ka naragsak. No haang ka makonkontento, pulos nga hanggang agbalin ang naragsak. No haam mo nga matagikot entero alubong, no adala ka umanay nga pagbiag mo, umanay nga pangpaadal mo ta anak mo, adala ka umanay nga pagkaan nyo ti normal nga nasaya at mga makan. Inapon, apay nga ti, kaya mo ka kukwam ti lubong, haan nga mabali nga palos. Mais-stress ka laeng. Makontento kan Isa ti ko no nagmamalas, ya mo no nagmamalas, wano talaga hamukin na yan. No awan hanggang nakaasawa, ya mo nagmalmalas ka, wano ko, akseptara mo na agut siyentakan, makaasawa ako, kung ko nang paila. Anya ka laeng matan, di ka paila. Agbiag ka nga naragsakan, agserbi ka nalpas. Nung mintilubong tayo, no daduma ka, nakaad, ti pa ka-is-estresan tayo. Ultimo nga biag dagiti ka aruba tayo, ultimo abiyag dagiti ka kabsat tayo, alam insecure ka, ultimo nga aramid dagiti ka kadwam no daduma, no naragsak dagitay kakaaruba, masaksaktan ka. Mapandala na nga, nimpos da dyan na imas nga kanunda. Anya, bibiyang mo apay nga. Wala na ita, wala na ita. Naka-stress ti biyag tayo, nadadumay sa tikunan ni Apo Jesus, da kayo anabanbanog nga agaw-awit ti nadagsen. Haan nga ti awit nga nadagsen, di agbaklay kayo ti kuliglig nga asiwan nyo nga ipandibanger ti waig haan. Nadagdagsen nga aw-awitem, di apal mo. Nadagdagsen nga aw-awitem, di insecurities mo. Nadagdagsen nga awitem, di negative feelings mo nga agat-atap ka ti daduma, baka mo no kadagitoy. Nadagdagsen, ibatam, ibabam, palubusam, anya ti ko na ni Apo Jesus, umay kayo kanyak. Huwag kakabsat, anya ti umunang aramiden tayo, umuna, dijay, self-respect. No kaya mo ti marespeto, agrespeto ka. No kaya mo ti matalek, agtalek ka. No kaya mo ti maserbian, agserbi ka nga umuna. Di bagi tayo, maikadwa. No kas ano ti panagayat mo tabagim, ited mo kadagiti kakabsa mo. Padasem ti agayat nga awan so papak na, day ta ti pudpud no aginawa niya. Oray handa nga kanunan at ipadigumon, nga tinakawan nga rabungan basta magpadigukan. Baka ibagada amang kukulang ka itid mulatan kaysa diyang kamangted. May ikaalo, anya ti kunana, umay kayo kanyak. Haantay nga matagi kwa tilubong. Haantay nga maisuro tilubong. Depende laeng di pa nagkita tayo itilubong. Haantay nga mabalin nga maiturong di kayat tayo nga pangiturungan tilubong. Iso nga no marigatang ka, mapangkakan niya na. Anya ti kunam, no marigatan na,
Ano umapapalak, ikan nakaditi pa kumbaba. Tasakit nga kung kunayo nga problema yung ada sakit tay amin. Sino ti nga nagsakit? Sino ti pamilya nga awan agsaksakit? Nay, naguyak ka nga rin ti pansingan. Kasyam apo. Sino ti pamilya nga awan ti agsakit? Addalat ta. Kano daduma ti kayat mo kaawang kung mati agsaksakit? Imposible day ta. Malaksid mo no ti sakit na kano over-arak nga padak ay kay liver cirrhosis ay gunggunam Wano, sindihan na di sigarilyo na kabigat, agidap tulan no maturog no rabit, agsisilpo, ay kagungguna sa bali mo daytan Wano naglitag taubot mo ti katutugaw di kaaruba mga tismosa, ay kagungguna Magnaka mo ngamin Ti sakit na yun ti biyag tayo, akseptaram ang adda sakit. Hamoy baga ang awan tagsaahan, ang mabali, baga ang awan tagsaks, na yun na Ngam no pagbalinam nga negative, ay apaw. Nagbusali la ta kilikilim, ti kapaparot na niya kating kapang parparutan, naglitag nagbusali, ilunod mo amin nga kaarubam, atapom nga mangkukulam. Normal ti biyag tayo dayta. Kagaputa marigatan tayo, anya ti rumbang nga ibaga tayo, apo marigatan nak ngagbagkat, ikan nak ti turod nga mangsarangit kadagiti panubok, ikan nak ti waya-waya ti puso, nga mangakseptar nga hangkukukwat ti lubong, ikan nak ti ginawa nga mang respeto ti bagikas pa ng respeto kung magkadagiti dadduma. Iso ti kunana nga agkamang tayo kingkwana, ta isogarod ti ayan ti ginawa kinragsak. Iso ti kunana nga mangted ti inana. Iso nga ti agkuna nga mangted iti ginawa. Ngam no ti lubong ti panagkitam ka nakarigrigat, naka-insecure di biyag mo nga makitkitam ka awampay talkem nga tao. Ni dakas amin ti panagkitkitam. Dim mo ti mamakawan ay sus ka talaga Uray nga tan maturog ka ti rabiin na bannog ka paylaeng. Uray kaririing mo na bannog ka paylaeng. Nguray agmalmalam nga awan ti obraem na banbannog to paylaeng. So ati ko natayo ako na banbannog apay ginagbaklay na indiso na naglingot na anginanan naragsaken ngam si kangay. Kas ano ka stress day nga biyag, kas ano ka bannog day nga biyag. We have to accept that this world is imperfect. We have to love others. We have to entrust. Italek tayo kini Apo Diyos amin. Anya ti kunana datoy ti inana. Find time to talk to God. Berukam di oras mo, mga ramid ka ti oras mo nga makisao kengkwana, no marigrigatang ka, Apo bagi mon. Apo waya am ti pusok. Apo tulungan na nga makontento ti adda kanyak. Agraman ni asawa. Ore nga makayayo rupanan. Apo tulungan na nga agserbi asi pupudno. Apo si kalaeng ti pagtalkak, dadta ti inana. Apo imbes nga naagumak, tumulongak. Pada sa inyo, dadya ti inana. No agkamkam ka, adda nga dumagsen. Ngam no tumulong ka, dadta ti pudpud no nga inana. Ang ni Apo Diyos, so nagkuna, padasan tayo awis na mo laki di akan no hammo kayat. Namo kayat di sikat agpili. So ti ko naktatay pangrugyan, anya tatangal daw negative kayo no positive. Pero bari nga nagawid kayo ka nagsina, pababaakin pasayid hampay nga nagtipon. Inutom nga pagtipon. Dadya awis na kakabsat, iso nati ko na nati ina na. Galwan tayo ti mamatiak. Mamatiak, iti maymay sa Diyos, maaman nakabalin amin, marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay iti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit,
ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti cross gapo kada tayo, iti panagtura Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ita nga aldaw, itden ti Apo, ti makatukay puso nga awis na kadatayo, umay kayo kanyak, da kayo amin anabanbandog nga agtrab-trabaho, ken agaw awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Umasidag tayo nga rod iti Diyos, tapno sagiden na tayo, ti makaited nam ay abileg na, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo awitem dagiti daginsen mi, ket liwliwaen na kami. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Kararagan tayo, dagiti mangidadaulo, ti simbaan tayo. Ti Santo Papa, dagiti obispo, ken papadi. Tapno saan da kuma ang agibaklay, tinadagsen kadagiti tattao, ngem tulungan daket di, ida ang mga wit kadagiti dadagsenda. Kumararag tayo iti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ikararagan tayo dagiti opisyal ti gobyerno, tapno saan da kumaunay amaseknan dagiti pamadayaw, ngem ipangruna da kuma adayawen ti kalintegan, ken waya-waya dagiti tattao, ket napudno ti panagtarabay da kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ikararagan tayo dagiti maidadanes ken awanan gaway, ken dagiti amin nga agsagsagaba iti naduma-duma a sakit ti bagi ken panunot. Tapno masursuro da aberu ken ti Dios, ti mangliliwa ken mangted ti inana. Kumararag tayo iti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ikararagan tayo dagiti amin na Kristiyano iti amin na disso. Nang runa kada tayo a nagtitipon ditoy, tapno agtalinaed tayo a makikaysa ken Jesus. Ti Apo ken salaknib tayo iti tiempo ti panagsagaba ken panagdandanag. Kumararag tayo iti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Ikararagan tayo dagiti napatek kada tayo nga imunan anapan iti sabali a biag, tapno makiranod dan ti panangisalakan nga inted ti itatao ni Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Apo awitem dagiti dagensen mi ket liliwaen na kami. Agulimet tayo tayo dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Iraman tayo ti kararag tayo ti pagyaman ni Florentino Bermudez Jr. ti panagkasangay na, kastamot ti panay karkararag ti kararwa ni Mark Bestuyong. Mati amin mangmangted ti inana, inted mo kada kami ti managayat nga espiritom, tapno maiburay mi ti amin mi kadagiti makasapol, ket madagsenan iti biagda, ket sisasagana kami nga agtrabaho ti idadateng ti pagariam, ikamang mi dagitoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.
banbandog mi. When idatun mi ken ka, nanumo asagsagot mi. Tawan sa balia may datun mi, aken ka puwa may kari. Idatun mi ken ka, undoy mi. Idatun mi ken ka, araraw mi. When idatun mi ken ka, asum mi. Tawan sa balia may daon mi, aken ka puwa may gari. Idatun mi ken ka, puso mi. Idatun mi ken ka, daytoy biag mi. When idatun mi ken ka, amin amin mi. Tawan sa balia may datun mi, aken ka puwa may kari. Idatun mi ken ka, bungat lingling et mi. Idatun mi ken ka, bungat banbandog mi. When idatun mi ken ka, asagsagot mi. Tawan sa balia may daton mi, aken ka puwa may kari. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Siya po atin na kumadag ti adaton kadagiti imam, Ket may paay pakaiday-dayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kadapo tadalusan na kam daytoy a sakripisyo ket iti inaldaw degdegan na ti regtami amang gunod iti nailangitan a biag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamet Itag-ayo dagita puspusoyo. Nadadan as itatag ay tiyak. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno onay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday.
pakaiday-dayawa. Hosana iti kangatuan. Madaydayaw di umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, biig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagik isa mayawat to a may paay kada kayo. Astamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panaguha inakaminsalaka manubuti sa ngalubungan inakaminsalaka manubuti sa ngalubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo kat agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios nginagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwa nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana.
Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma. Tinagan mo, dumteng kuma, di pagaryam matungpal kuma. Tinakem mo, dito'y dagan, akas sa dilangit. Item kadaka, ti aldaw ito'y ikanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem men, di basul mi akas men, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamen, baybayan ngaw manukot di sulisok ket salakan akam deridi dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin ken dayaw iti agnanayo na dinto agsarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti itadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kas ako mamet ka. Iti napakumbaba napnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asiga, kata kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asiga, kata kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti
tigapia item kat tigapia. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, ang mangikat ka dagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaeng nga sa mapaimbagton ti kararo. kararwa. Tumangadaken ka po, etiep kasku tuy arararaw ko, itaasim kerayat mo, inakitalik tuy aso ko, tumangadak ken kaapo, ketiep kasku tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik tuy aso ko, garud o Diyos apo ken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kiminen ala inka tarabayen, ala inka saranayen, tapnuak talinay na bukod mo laeng, garud o Diyos apo ken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kiminen ala inka tarabayen, ala inka saranayen, tapnuak talinay na bukod mo laeng, dagita imam ipatay mo, bukawem sipnge ti biag ko, tasikalaeng ti bagnus ko, nga agturong kinamudno, garud o Diyos apo ken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kiminen ala inka tarabayen, ala inka saranayen, tapnuak talinay na bukod mo laeng, garud o Diyos apo ken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo ala, inkakat kiminen ala inka tarabayen, ala inka saranayen, tapnuak talinay na bukod mo laeng, siya sinduwa malagip mo, marik nampay kadi amin asug-sugat ko, agasam kadida o Diyos nga apo,
kasantuem ginagurabay ko garut o Diyos apuken ka tinakdawaten daytoy adipen mo Allah Inkakad kibinen alain katarabayen alain kasaradayen tapno agtalina edabukod mulae. Kumararag tayo. Apo kalpasan di pan nakapunumi iti dayti nakakaskas daaw a sakramento ipaay mo kadita magunod mi dagiti makaisalakan abunga na ket agtalina ed kami iti panangigdaydayaw mi kan ka gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari kan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko mamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos apo ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo tapno makapagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kay kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan nga ayat agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pambendisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar ket pagbalinen yu inangadalang bunyagan yu ida itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo